Ntisana na ibire ichuchira sorogo nkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley ibire eyemo iriyo togwikere ugose ututarire asechia bisi chito ichuchira senyumba ya Brighton Apartment ijire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible Omanjo murigerio Ndizi TV nande nigo kukware na somurobiri bw'Omogano One kana kukware na senjera ya bene kero na mutarire mwakara kamatundranera de doto regoro y'Omogano One Oni ngukwale ni asenjera ya bene yonona abaganda kubati umurobiri witera sense mail yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital baga sense ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News onya jingaki na bago tweet @Ndizi TV News bago kengere na bugu tuma gwitera se namba irase screen igura buri tukurera ni gotore na araka matundura nerekera gotwerera Omogano waiti hamwe ni asenjera ya bene mwaka matundura karibu sana sa studio yetu bono ningani ototewi na matundura ningo diamana soko ngaligani na litangani elietaliane matundura araka matundura no ibu araka nere tata araka oyogale oyobukali araka oyogale obukali okali garo yongoge ikikagenderere njere igo enkayane igere nyabiosi ose angena ibacho ose gatia ibacho na kiamuka magati gatia abu no enka nande no ngibo ira abu ase nyumba ngendo munyamasicho ngendo munyamasicho oroyo amase kinyumba kirimo kwigwa kamba nane abanyamasike n'abamababo igono ngiboirabu buna nagatebiri mbimono bono mwaka matundura umwanje muri naga niko mayana matundura mwaka keboi inja soko iborukwane iyo ngiboire mwaka 1946 inero abino ngiboirabu ekero kweburu bono kweburu mwaka oyo nojete skuru ngakiwa kinete kora tweresa ngakiwa kinete bono buna nalenge asenka yeito nincho mungro monene abande barona abake bakombwati naenda ubakombwati abalego chisake abakombwati asobwango nabaswati bono gaiga ekarona nakina intue abana bamura igotware ko polisi chombe echimboli karatua kinasi nini karatua jake sukuru ya nendangani ibacho skuru yo boroso ni bacho wache ibacho yani ndio mwaka 55 igo ibacha abuo na wansomete mpaka kerasinye karana ike kerasinye bono ngo bara tuwalenga matemu ngelio kwagenda intermediate bono bayalenge gotoka gesusu ekinde buna nyamake nyantura bone ekinde lakini bono agenda tekerasi sana gesusu intermediate bono kwa riba to kwa jirigesu ona jirigesu Yesu gaiga no somete inyeyo paka kerasi sana setekarana koleteka igo bono ine skuru kwa riba to kwa jire gesu kwa somiro kwa kore kerasi nani ane kai kwa sukete koji mwaka matundura wona kero na kora kerasi sana seteyo igo na gende ta form 1 na inde ororabu gesusu na liya chagete secondary school igo no njakirete form 1 ngatira ngaja form 2 ngaenda form 3
efisi kabengo kana ika form 3 ngaji chanka bayibuli mbatwara kinguru byego ngaberanga lakini naona ajitenka nganza kusoma ono someraka ngosomeranga paka wona nchie ngoreta matemwa East African Certificate of Education private ngoreta private igero gomona ege kwa somerata ka viteri wa kora private wa jukara private kora private karona kora private ye na dinanyo the division 3 as a private ye ngaruonga genderera nkavera nkamatuko make inkalikwa ase society yeito ya ibacho ya maua paratram ina mina mimetangani ngajakanga karo nkavo miaka meke angita tenega paratram ye jabwate a union ya kutoka Keroka ono ama bagaga toka se banking section to akara interview ngaita ngagendo ngaruba jawano kana masaba union ya banking section ase maya mauga ya paratram naona abete kumpa gendo gerimwe kasabini na 7 onga ende union ye ngabera wapaka 1980 nkaruo karnabo ange miaka enega nka nachikina utaka gukora ibintu byane ino ni karako ngakibono kare gutigaye bakago sema gosandaro bakanyama magosta iyo ngatigemberemo ngajangansa e-commerce college asagor kuibacho ngiyardo katige gase iyo gona ikomo yo no rekonga abona na korra to kole mirimo ye union yago nkaranga igira bebia nye kore de gasinje buye ono nganaje kina ngatiga ngore ya e-commerce college bone ya lakini na ende ngosonera na ringa secondary school chianga uniform na reta chianga na sona chisuruali chisikati na ende na enda chisati na yukorumbara garment Kisumu ngekoro sidio manyibugo sona matanda wana jenali kete chibundi njitali jobeka na tali inare gosona jonali kete chibundi kiale gosona tuwa supply go say school yede so na enda round ne ugundi tuwa pima wana tuwa leta tuanza gosona so gosona uku iba janale gosona ne commercial school ye na waya lenge iba cha ilikuwa tayari tangani ngoni ma kena ngwa chore tu ase union ya mangana ya maua ai ngwa kwa simikira maua ose kwa chore tu na simikira maua mangi na simikira maua kero monta kwa to mungi na bade na baya na jimbo ate na baya ne wono ntu abwa ina bwa maua wono ko igure college ya o wono gwaja kirwete na ya bi komanyene ke college ya kwirete college ya enderete biye kagenda rabia pakega ikabono mwaka 1985 wogambe watangazo nga apply nganyora na ilwe ko Omogambi nyali bari masawa in 85 wana na bombo kolete njari tu wasan jiwana ga tu wambi wana straight iga na buna kolete ngakora miaka menga miaka 19 Omogambi wana nalimu aetu education gose unagwa ngiri tangani gose umuntu narengo rengororo ona ndo kama utangazo karata ile gose ngikiarenge ri tangani education yeito goya go Omogambi umone narenge kuru Steven Kiana location ya engene ne mono igata na nwika baibere tugatwara nyali bari central na nyali bari masaba ya central ekanyoro Omogambi ruko na rara ruko Patrick Yongo
na inje nkaberia rogoro ofisi ya ne yange Masimba so no na ukara Masimba miaka menge uno mugambi so ngagenda bake kare miaka ya ikayo kuritaya bono gondi tayete mwaka 2002 mwaka 2002 December ndi tayete mwaka 2003 wononkande lakini nyuma yemeti nyimeke gange tano nomo nka nyora appointment ngachoro bune director ya Brethren Port of Kenya ana bano ko ina se sama wana ande le rende wana sama oga wetere port bon Brethren Port asena ba na vete matukata limake ange miaka ange tano ase podi lakini lilia akarona ndoro ili mwaka 2003 na 4 na 5 mwaka 2006 lakini korwa iga magega omogana no lenge oseitoga iga karana nkogenda body na ariko lina kigali kya matatu abantu abagusiga banjite kora gukwana bobeigoro yabagusiba mwawe na mona bale gukwana nyachaye lakini ba igarati nyingo iba gukwana ndo sobo ba sigisi abana wale bota sobo magotira tinyigwe tinone litukele ba gukwana ndo kagera to gakwana nabagusiba ne ki mangana kia na itu wana tokorosia etuleti yeito tuara akanyama ngana ndi buna wana ngakiwa na abande bagukwana igana ndi bagukwana geswahili bagukwana gesongo orolega alime tukaranga lingane ndi betuye so igombe toyomo oyo chagetie kombe kia gusibono tokoroka abagusi cultural and development council abungo gatoro roji konte bona kwaro si kiombe kero no kwaso nanda se body ya maua nki kwaro kororo bona kero kwaso se bona se body ya maua tu ateneka mangana maua onsi una gocho cover sip na ende una koni gochiji chesiko lakini neingete omonene bwense abasaba kibesa kie body wetereba ebengi kibesa injara to obotutekan ngorenge ngaki ngorenge moyi orenge moyi kibesa kigasinya ko iraneka body gansa ko ekagenda ise mbaka bono ogo akana bali migo konga okonyora moga ise ne bakon gisiko go konga igo kabo kongo sinjere igo tu are konyora maoga aba process machine ikwene ne bagwa de factory ene ya Asia au ni gisiko ewan igo bono gwate birina ebintu bikagero chibe siga twaro gukorikanu wake igora ekerora se body na niko amwete bono jimonye jigwate na kwa kiguri garime ekerora body na niko amwete bono mocha ketureti yomuse estirindo enda se body kerona aje tuancherana imboliti abagaka banona babo mweshimi honero makone omo magistrate ito Daniel Yosoro ngabolia former professor Maranga ngaboli babo Joshua Nyaboga ngaboli babo process nyansera abanda bana bali baita bana no nababora bolotia sobuangoiga toganjira nanga tigato kyake kyomba bonta dora baterabu rinde turara somoto moke utuma kwera banonte ina mwacha kire tureti nga kimwanye chaka mwanju murigo no gwetena matundra to erere bano bachakire tureti iyo mugusi ngwina tori ndato erere na ngakitureti banjaka ngakiye ikire na ngakibono egendrete ngakiya konyiro mugusi igotosuka ngwina tori yurana boka na utubwati sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sense media YouTube na boka tonyora Ndizi TV News na boka tweet @Ndizi TV News tosuka ngwina tori Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ebundiengia nigiye korolekana
rituko litanganie agwikase mirimo yao ni mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magiga yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hooden plane, ni chinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, iri asebara ya Kise Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6, na boigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chokisi, vakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na iseto, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na iseto, isano isato. Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Bemono mwanju murekero nda kuri eri Omogano ne kero tore na haraka matundra awoto ero Omogano bono litu enda somo tumuko na tutebuna bamwire korosie tureti origiri ba makone origiri babo origiri abanda abangire barosie tureti bandi toirana sentunde atwerena mbanje ne korosie tureti iyo bakasuka gojibo si mpaka baikire mwaka dingotena mwacha korosie tureti abo chito koligi mbanje ne te mukarosie tureti Bona mbanje ne nyuma yo na konyorana na gukua na guchime ege kogera isababu yo ko yaro sirinki igena iki arenge akenene isababu ngitoko yaro se na endinga kira akore mirimo karatu anjirana ntoga ambete binte byange metinye tato tobona kobanga ikiara karatu anjirana denga igotoko yara register se registrar of societies ase byombe byo binana biko register tali social services bono karatu kare ereigo kuikamorosia constitution ya ino mokorosia constitution ebuato objectives inki esa tisaba na malengo yoko rosia tekniki so tokarosia mangana yo objective yeito enene oya rengenga to segete abagusi to baamo bunegesa ingana lito to gokuana to alikuanera amo bunegesa elito kuanga tualiangamo unegesa so erengo yeitenene na mbeyemo ne yokobeka bagusi amo tuakwanera amo tuakora ibintu bito aso bwamo ebinde ena batokora na tokora lakini inera yarenge esabenene na boigo namba 2 togateba boiga tuaro molembe nechi ne bisa kubinde bito etana ine unabona abagere abamansa na basigisi togatebo gatori gichinjera tutuara molembe na abande bibone binte bigemo ko birikase constitution no mbiro constitution ni baka jinse ngoyo bakonya tukolike constitution constitution ni tutu gatuli kirete wona dure die no ga imwanyi karanste mo gacha keroro bono kwa ya bonso tuara konyora na kisi hotel posongo mona mona no to jagrete baadaye wana karatuwa yetie tukabeka mangana ya sababu nya chai tukabeka wana sabara ibaito tukakwana tukabolia tonyora ase tukorere bigambo byeito tukaye county council tukaye uchio bisibero nande tukaye we hall tati karatura abange tukayetumia tutarigwakana Ikubono na kiumu gusia kagayanira mangana ya tabwate tureti kiara ka tukuri bibsa kubinde rompia bwate tureti yabo abuma pa jagete kare ingiye ko romu gusia ra jageta tabwate tureti kolengane bilenge byo amangana ye tureti bono ngo kwanera nenjira yekerero tati go ikamanyole egento machiko akobara
nechi saba chino chirikira samariko na endege ndo kego tambua amachika ita Kenya eri ndibona bale kogayana mangana abona akabeiro babwate chinjera chiabona bale kogayana magana lakini rende eyebono baerenjera erendonge ikiagarane karamo kogendie keumbe buneke wika mobange na serikali eko bakonya na inu mwanya konya asendero bulinda wao ikubona zote nawe munyakerogo bw'ekyombe kina nawe wachagetie kyombe kigitureti ninjo munyakerogo na ende kabisa bwane ninje nagechageti anene kero tuga kwa ndire tureti wachagetie abantu kumajoro kuwana nabagaka boga bako borobangi na bari kobo yantu anjeranete ase merobali ito yonsi ntu anjeranete na ntu toko babangi na nabagaka bono na ende kiara ntu anyotanga karato kotumili takalicha amangana narare guchime omongi nararese enjera yaye kubwa buno mugaka arayarese tokata boiga tobe na barabu ne yange mwaka 2006 ya constitution ito ya Kenya ya jito kobeka mangana chenda ya renge mwaka 2010 ntudo ya gete magega ebi ombege ito kiaba committee bare 11 abangina bakaba batatu bakabono ile abana bakaba batatu no moyuti oyo maba makaba 11 ikiara untu anjera ntenga uikana na magana ya tona bakaranda kwambekera kukia sawa abantu baita ba youth so na bangina uikaba bo tuabere to kubwatera na ntirengiye sana itabwati bakongona so to bakera osia asenjere ebano ngwate abuna na kerkwa chagete kerengererie ke abantu bagita bagagite berana wikaboni oroje ibuna aya matundura konanga no kongereso mugano oroje amagani alikuwa chagete aikirani kwa sikyombeke ekiagusi council of elders bano wana tigan kwa ibinda ngebine usibitano bia ikiranire woitera sekyombeke aiga gusintu agatwarire egento ke akorekana tuana koragana ngaye no mugetutu ayo no munyari ba ayo seno monjari gende kinge yo utwa gikanyite ngora aminto mugusino yo makara tiga nganga yo no manyita so iboire lakini nende kara ira ita abege singisio na ende tagera to tige ko choro muntu muyo renge bwenyombe ngao ekiagera enyombe kibano ko totanta likire ekine akamo topanyete asadusia abantu bamaze bayo lakini ngiri gotumeka mono asenjereyo namba ya kabere togateba uikaba obamate boite bobebia tokanyara mansae ngona gotoibera wale emariyo mana goitana kwaba ayanda aba ntuarigeti tinchera na mone nyinge jarwere ta sende sengi bana kwa administration matukama tokakanye gendo keria tokarigiti chingenjoiga tokakanye obobi bolie bogatigwa tuanjene na mansae abutua njana na barabu 2013 na basigisi na ronto gambita ngumwe ko mugimana barabu karatuwa gamba mbaka tokanjana ngati ko molemba bano molemba utoko bonyo boyibwi chombe bakolete oro boyiko boyibwi bororo agara molemba iwe umolemba ibone karatuwa bege to argo sign ye ko nende peace accord agache birate oguruna jeto naruto so ndo sign die peace accord egenderete ande ikirende bakabona number 3 ntu ayita ko nyoranga bunense gukina nega nitina intwe tutuaro mu manyigete bogo tokonya kurigereria manganande go chime tugakwana ne vice chancellor Okisi University ate bionya mo committee entry requirements na otoko igora ria keras mutu wale keras ya taso moso amigwa mangana peace and conflict studies ikanyare kan tukafoma tukababa sarasini tukajakai kwenda university 2013 after na retire Ibono 2013 2014 diploma ose degree ndokole diploma tutoya ikera degree karkwale ko qualify tu abeta test dia bangi bali ba qualify tukabasara sini tukachaki class banyara bali mubona bagatosoma so wana buna indega inkolete degree ya peace and conflict studies ngikera ko gara matundro nanda ira ni class
kero omonto medera batena matundo ojire urarire biage nani kegera matundo ne kera nje wana na abwate concept iri enkoro iwana atwalite birengere nganinda ko manyegi ndamanyeti garona arengere ti ngati gamanyegi ndamanyeti ne amangana ari gocha yemechandere ebinyora wao otwara kanya nyorere very unique mono from abantu bebigori bienu abake tukanyore indegio koleta mero omorembe wiketoke somere bono tusangana ni culture yitu egere isenero muntu nacha asole kwanyoro no bwate chipoint chisaine okomotebera ndagokora nandi atokonyire sana tukanyore eyiyo kana ndete isaneti tukagenda tukadigina ende njirende tukaanza kole training ya mediation kubogaya ni bono bulkwale kukwanda njeni koleta ninde very qualified as amangana yobogaya ni andonsi maya Kenya na bango korobogaya ni ikiagera akaronde point yobogaya ni na wanda atumenji jebosi yakara kini egera ngo kwanere gende kamo ekera abantu ba garisa ba kurwana n'abantu ba isioro gona hole tugunisi eska nemanye gona hole tugunga yanda paka na nyuki bantu bakaja nende itoka genda onje na former mo disio mo pisio kabere kisumu kale Joseph Kabuti ngagenda kukwandira abantu abatu babueta ne abasigisi nande bakurwana na mansai ga roronga nande nga tomuoro na rekabaro tukaba 2 days abatu babueta ne kutumia skills kirikiyo kubwatania abantu so wetere kyombeke twakoreta bwana mangana ya mediation na ndi tuamaye go train abantu bale site yemye monao na kara mediation yacha judiciary kara discover tukaira marieta tukakole process wa tagete tukaba tukabeko abamo babo ndobwata officially koti ya kisi mase bwana bande koti ya kisi oreme eranga na geitega ene ya mitietas buna bono munyakiro bona na okonya abantu wana ntobeke munyakiro ko ga ko kuchundi kimwe ai bono varo batene eli savaro mpina kimuka muna ai bono muka mwaga ya nororo civil cases ebinde bya maremo ebinde bya abantu barwaneteka ebinde civil cases binge na abantu bune bino ne tipari yo umuntu akabekira segete gorba ko buno bole mu gusaba karakiango ebiyo biko iraba kibesa kinyinge gose none yombe kiriete kingere kyo muntu kina kia ile niya kebere gose tatu lakini bono intugari na bakira irawas 2 hours to akolere kineki ngeliko gani baade bakati bina bieto bya mediation mbiliko gani engaki ya kabenke na ende go bikoleta harmony because ekara mu kuibwana niwa aya no yemu asinyaine wono na boye kine kia ile go win situation kere win situation tolio yogo guno yogo oroje mogoti liko lira mo kujigate mu agamba mu egwana lakini ikerigie koti karakio ayo mbakabu no ndabuye mu tire ko liri so ekekende ngoleta kere harmony so ebintu bunebyo na biye kyombe kyabere gakora na ne binde ntanyare ko barabinga ne binge mwanya mo kora ne binge kwa tere na kwa beto mochivu kwa beta se body kwa bere na no ndeta ko ba munyakiro bwe kyombe ke ya kalija kaboniga engaki ngo kamore mwara para go sense ngakyo kunyara kukaya n'abantu abandu utene ndikera abakonyora mbali barense mende anda abandu barense mende ngakyo gara kwareta abantu aba ponsiam mana amangana ito ntunduri ko bwati mangana yo yesiasa na ende intu karoto keremetinye amini miaka 3 ngochora na tole lakini ndiri kutumia njere political party tiko para ndio to kutumia ndege consensus ikina ndendo je kiansiro ko bujuje sama ngana siasa ndio to ko yanda ujikando gaba kaka bake to igwana nanga oyitaro tora gage to igwana itege isa no ziko to igwana yeno osoyo igakiango to lamba to igwana to abere korusiro sikise baka bona ndu ntwana kana makoko igoro ayanda beka ibijita baime ndio bolevi ngeko gera ba ndio to ko consensus ayo to ko igwana ngeko gera ekiombe kwigina ande kia matundro bunyakiro kwenda kopa sali kwa ngo mocha kibe kiombe ke gose ebi ndombire
bio ko better ligo ko practice buna bono inje bintu bio kenyumba ekiti no nje kite to kenyora nje dima ngana nyumba ekibono nko garakera abantu bonzi baja goja sole kiera tele ne bana mero moto ka gosenki kiao mangana nyumba tayo ngendo kende no gotango golimo ngendo kende no ko beka masikani asa abantu bonzi nyengo nyora no be nyaka ya oiga abon kwa masikani kabisa ewe egimba na lidanga no wina bago piefu wale garanga on bate kuna wana ngora wadenga na be na rosi tigata nyoro mundo mo agaendere bali wanje nimbeka na ne reje na go na wale munangu kwa na ne jebe ku na abantu bagadanga kindo wanje tigara ka bendi so to rame nje iyo na singe nje ile frontier yani ega siyoko kuerwa etali nje besa wana ko rwanera rango iyo bona kero munyakiro bonande gento gende ngere kwa meire bona karo nyuma yo kole degree ya tu akorde 2017 na tu qualified to ka nyora degree chi serikali jama jete na bakole na bakole program wingie enera ayete commenterania na kende nyake karo ngajor go chipare PPI ya commission ya PPI bono ta kito waterabu na to kwena sentunde ya to bono tainale na wachori go jase commission ya PPI ngi wajete ko karo rende na rojo go toera sumo jo mori onu wete na to ende ko kwana na matundra raka matundra karo to ero mngano to te birinigo ni garo mnyakero go weke ombekeri ya go si council of elders otoere nande bono choru kwenda ko commissioner asense meli ya PPI ngutungwira na tori ndato erere na ngia koredoro na ningi arenge tuko chibosio asema tuko ayare bosi gotosuka gwena tora sentu dende ya gatatu Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi mwajumbarira mbe mona karanda ta kutubwati ane kala tuli na haraka matundra to kwa ndamu ganoe rato ereire to enda kabisa nyora na nabako na kutubwati gwetera sensemeri yo mtandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital waiga sensemeri ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News na bako to tweet @Ndizi TV News karengera no bugenda kugutuma karanda ta kuri mugano yo gwetera sinamba era skin ya yorabo mwaka matundra kwa tudina bono kwa rangeri wenande go chikoba mo commissioner oyo mboma commissioner sikiombegeri ya BBI inkiro ngiya gara to karangeriwa ochase kobe commission ababa to joramba to te dinsa wa buki lakini rende kwa jana kolile bana kole training ya peace and conflict wono nabo mayibondo ba roji keramba to tutu anya to korangeri kulio kanga to alenga bantu 14 tukanya to korangeri kulio kaega inchumo chake manganale gale secretary tinja lengo ya bwate details kurwa se uru na bande tukachaka bakatara chi agenda kianda mwachiroche ikina jitu areko kogamba koranga na kitoko kora wono tukachaka lende mangana yeti was I think 2018 around there
so egento kiarenge egento nkororera ng'arende emirimo yakorekante yarenge emebe asenchire eyo ekemo n'ekikura kikura ng'akitorakore ogotoererwa base kikura otwabegete iga orore point eyo ng'a kikura karoriria abanto bakogenda polling station gwaka kiabarerwaria naende enamberi ya national noere babataiga kiagenda national kurue polling station tukarusia tallying center tukanyora ng'a kikura kiabarerituarie ase polling station naende bakogenda tallying center naende baumoranize kobara lakini always kitaya kikorimo tukaranga kurusi kitaya ikyo arire yarenge mugaso kiribuna kiagate nande ande chinga kirie tige result iri agende Nairobi na yarenge ku polling station nye tallying center kabo we copy of the same lakini tadi ulikobeka nandi kwende nse kulikobara tukararanga ikyo ngeta konye ase injerende ngendo gya kabere tukanyora eminyole binge bibwate sida yiki bunabona ki pasa dina yande so tukateva tikatoini kristive sikiye kurende minimum yekibesa government serikali yekorugocha se ki county kibe 35 minimum lakini nawo kira kindi wake engere tukateva kibera kirikikanda se county 5% of that money kigende ward ikera monyene Kenya ne ward ya romonyene omonyene Kenya ne ward ya kutoka mwikiri jiwe se chiabu akolera nere kende so mbere bomune yi tokaragere miye igendo kende kiya gatatu ntoka ndete kikure ndi county mbali unaona katoka na marsha bitwa to habari ya Kenya yani ngambana ngomarza bitwa ndari Kenya danga wane vinde serikali ya kana mbaima nyene igenda kutua koroga immigration tukanyora sande baba to tevinga no rene board parastato body tegati mondo kurusobo ban yani ngana raiba na tata le mbagwa so mbaro jubu yawe kuserikali yenera ya garata to ya batali ya yi bage bi na kurwana biro president na go deputy yatamente vinde vitato ingorgo prime minister na deputy egara lakini birue 5 different communities sana lakini tukateba igolende ni krisi ni stili wakenya teresa ne tukateba na ende njira yogo chora aba minister tigeira ne rie nkoro wacha rukuru asabantu wacha rukuru sabantu aba ki minister lakini ki minister yenye tiko ba 22 different communities kama ndabatane January 27 tukateba bone ibinde GPS na nini remaining kweli every chiko bone yuma ndege to ko yeweka is a proposal echa ko discuss every chiko ikenekera kio egerekera abantu banyorenga na batanyora umuriro kabisa bagota banyora liberera kidogo so yenero ya egereta tuwa soko koro sibiro gebyo asenjire igo amachika iyo gare ko bekwa kopeta ko se ko kuorobia aseba koranga okomboro no kwasera se commission ya PPI yeah ikwa chito buno mugusi ko se as individual una araka uno mugusi mugusi ngitike gora inyore araka ase PPI na kwa representative ya ngia konyo mugusi montana kia agenda jiria ngia wada agriculture ngia wada health ngia wada binde binge bibyo ora toradaba usijipara kia agenda njirikianda kera ko nabo tebye yamana elections nawe yarengali obisadi njarengo ne raringa ngobisadi ngaki bando omboto kubitole bigotinga kidogo para so wono nara koreta gento kere ndata banga wane kia bagusi lakini ngakitwa igete twara ko gento ko facilitation ya wana mangana yo comment di constituency na jete lakini nabo ali on njarenge ngato reduce the county kije to 30 ko 27
Wana yikara diyali wana ngamnya karibu. Ngali nyamira yachi. Yachi. Nyamira mba gande. Na magero bumugusi. Wana kinga jokoba. Tokanyoro ube ugo tirusio oboro bonge. Kobu obuya. Wakati abanda abatwalire county for this emyaka yega ange 10. Ekaro ko irusio emechande ora kosio gire mengo. Tokatike gendeki tikadimeni 47 munachire. So rende amange yarenge national amanga ide chia chanda kiri yarenge amangana rakorekana national lakini dalinga yango jakokonye kenyoro gose community ya kamoiga ambi mano kertanda de matundra ko kwana didi tanga toja gete ngwa kwana de na matundra ni garo ibukari omocho kurubukari wate abana mwa kominu matundra araka tokinto de badina mate timedo se kare yo mugo sidiri kutaka kwatora ya mamo mwabo ya egaron kolta mate mo form 4 obuango buiga nalina nyoreta bantu bane yarengo mwelio mwaka 1969 andina tualika bantu bana igo bono goikera bono iga ningwate abamura ningwate na bana baiseke na yaigete ngaki katwara kinyomba ibere igo inyomba enene abigwata abamura bane na baiseke barenga babere bari 6 n'inyomba enke abigwata abamura babere na baiseke babere so abana bo bantu bane Omogano gotira na boranyora na michano nere kwaro ni naye gwetire kurwana bwago kina gotira mpaka bona ro munyakiro go bwikyombe kia gusi kanzo wedas michano nere roje gwetire buna montare tere buna butano michanda yo bugima asekero monto ne menge monta ta vale ngane ne lakini ngendo wana kianzile kwa age kung ase na setole buna bagusi na mangano bolemo bwa keire bakaya etaniri wana abantu ngo bako buno bolemo abande bamenya tikimoje lebatari kuruzigo yoro yo bolemo abande kwanyoro musibati kwanyonyo miru mugako yo sire kwanyamambe itara kanu ya omara mu aba bako masendi pi bate baya kwanyo toranyo mu amenye ta ya ningu zairo ebina kunebi so equation yo bolemo na very crucial as a community bano kirende buna yo mwaka omunyakiro bwekyombe giye bara to bwate gende ke mediation to igwana ni abantu ngatika togenda ne situation buna yaikire anya yaikirega kyare bintu byo gwata ndiyo bona ngangwa toro mu gwata mu mura cya inde byo gwata ndiyo bona ko igwana ni abantu bagenda ne situation yabo bunere kegera egento bona geiko no abantu bana basera nigo lakini egento geiko baga con food security ndagere geiko ben constant ikera korra buna bona kindagere njere jiko simeko riende taraine suka ende yabekiru riende taraine yabekianga ndi yabekiru paka lira bali abere exhausted eso lucia so bokungwenda nganyi kwa babule kuchibosia obonen ebe manara kama tunaboningani orubo bosemi bwa mweri ojeso mwanchumulilia ekerubuliri kameri urubono bosemi bwa mweri ojeso mwanchumulilia Omogano yo naye kero bosemi bwa mweri asante egento ndakwanekana ngiona ariko saba abantu baitu tumwanje nyasa abanta twins torali sekanisa tonyora linga na nyasa pitura asoko para maya mange ikiara mabe wana ikire oyakeye noko gande kanisa tokeye obo bonge ikiara mangana nyasa tali korundi baga rio para mabe yendi tuanja tokore boyo namba ya kabere kutuara maskani gati riende na wali kwa na karaisi yo monda karanganda hizi lakini enjera yo gotumeka igo amaskani yabo na ndia mangana na wana yebi goli kuma itungo na arabo sibuao musike tutiga ko muramara isiraisi tosikane
na hiyo turagendereria kenyoro gitu na rio bokongora abe bore gati yeito toko bakora kama skania roro so amaskania turae uranyore tokora meruri to asenjere nyororo amaskani naro ki naro kireka naro nyana gwadu baget and to so asemeruri ronya sai kiagara no muchiyo yo gwacha bono iga na tebire mindo bio kolekana lakini ngaita nganya kwenda magari ngwara redi tadiri nga chapel ene room yo para mangana masabo igonyege ne to masabo so igon korange binde binge bikorro karwa kunira masabari bikorro bunande no to ibere si yo mete miaka kuruma ko ibere tumbaka bono nabo komachi koragana ne miaka yara chiro sengo miaka yara chiro siri kyo bwati kana bo yorana abante miaka rana bo montakare gosiro ngabo ka bwate miaka mek siri kyo ra debi ayo bwate bona intutu abete negesio bali bakare tokabanegesio tukanyora training tukanyora obosemi obonene ngakiyo kwaro kwaro bakolia no rere ngayene kati gokorwa lakini goko bisua asobosomirwa no muntu kurukumo se abantu umuntu basomirwa onyo ko muntu mano ko bega kunyoma ko bega abantu bamino ko korega iso korega mwanyo ko guchyo iga to komenya ko guchyo kabire ibintu gito korega bintu gite eli ari training asabana baiseke na bana ba abamura so bone inja to igegete intu injirenga etari ko buyekara n'abantu babono umuntu akobenda akoirua akoiruka umandu kugari ono kumbe umuntu mwirongi na umwiro mwana mumbura nande naro gukorora gusubwe wende one ligi go serikali jaita na ya saria masika wana abajaka gusira aya na abandi babwata sake bamete guse Nairobi ari no bamete na abana baye bo musipi na bamete no mugako ari no bali nawe yacho bana na yaba bona masikani yake akea aya sadiri nyuma ya gusia tanta ni kabisa nyumba itari na chia nyomera ni masikani wana atayo so maskani asegoja maskani asegoja no abu musingi ukereka ikaro to gukora abuna ibona umunyakiro bwe kyombe kiagusi karjo gusi kanzo welders urujo mu gusi naramo umusi ko gwatakana ne mbuyaye uwanja na kwabo nkoli rais gere nacho akonya na nkoli rais lakini nko tuara bale kinjera cyuko babeka amo ikiagera awumagega iga abantu bale ko banyomba igabona ka erumu yetore barabe ikomi usikomera babere bako yishiro kuroro mu kunyoma anda wana ina kibona mabera amanyago janega ton asibe nako wasibe awonjo kana yimbo tikuoro kimna bantu ngamabale ikuoro kire ngamabale lakini bono unatona kwa genda yena kwa benjerenga lakini ko watekana n'abantu bekingenjo kingiye karawako kuonera abantu na bako bakanya na batoko genda mo kera tubabere toramo igo nore tole kingenjo buna torego lakini yani riba ko tabanga nduri wanje sembe yo muntu ndera nore nambeza no maka araka matunda so konyora libagari yawo gotwerera umugano gwande gwatoiro bosemia ngimano mwanjumuri naye kero kwire libagari yabene kuri umugano ne kero twarenge na araka matunda otwereire nande nero munyakirwo bwe kyombe